Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, нэдиэлэбит хайыы-үйэ түмүктэннэ. Бүгүҥҥү бээтинсэтээҥҥи эпиирбитигэр биһиги норуот уус-уран оҥоһуктарын маастарыгар Надежда Руфоваҕа кэлэн олоробут. Үтүө күнүнэн, Надежда. Үтүө күнүнэн. Уонна биэриибитин дьэ бу үлэттэн мин саҕалыахпын баҕарабын. Бу массыынанан быысапкалам быысапка массыын боростуой бытовой машинканан маннык быысапкалыахха сөп. Бу хаҕа холобура. Бу мин эмиэ манныкка үөрэммитим, онно дьоннору үөрэттэр бу быысапкаҕа холобура. Бу баланы салфетка, решелье, бу эмиэ решелье диэн бу араас решелье көрүҥнэрэ. Белая гладь диэн курдук холобура. Уонна бу манна эмиэ элбэх образецтар бааллар. Ону бу массыынаҕа быһапкаларга ханнык материал ордук эбитий, Надежда? То манна шелка натуральный материал надо. Хлопок буолан сөп, в основном туох натуральный таҥастар. Бу хлопок, бу эмиэ хлопок, ити натуральный шелк холобура. Ол онно высыпкалыгын. Бу бүтүннүүтэ обычный бытовой машинканы специально настройкалаан баран маннык бысыпкалыгын. Илии да массыынатын, атах да массыынатына. Билиҥҥити современный электронный буолбакка. Ол онтон бу сыаната быдаһын холобура сыаналаах буолар буоллаа дии. Электроннайын программа биэрдин даҕаны иҥнэн хаалар игинниир, онтон бу манна буоллаҕынан Хим биир илиинэн оҥорбут курдук үлэлэр буолаллар аха. Өр оҥоһуллар уонна бу түргэн баҕайы буолбатах. Бу ришелье диэн эмиэ салфетка холобура. Бу китайская гладь Бу бу сахалыы оһордарга майгымнатан бу эмиэ образецтар бу дьоннорго үөрэтэргэ маннык образецтар оҥорбутум. Манна Сибиир хахалыы бу маннык курдук ылыллар. Бу эмиэ массыынканан бу строчевая вышивка диэн. Билигин манныгы эмиэ хорох дьоннор бысапкалыыллар. Бу хахалыы бу буоллаҕынан эмиэ аппликация. Маннык эмиэ оҥоруохха, хахалыы оһордор эмиэ оҥоруохха сөп буоллаҕа дии. Аны бартын үчүй баатык маннык мунньа уура сылдьар эбиккин дии, Надежда. Бу мин бу хин тоҕон сылардаах үөрэппит. Олорум быһыдьаллар образецтар холобур. Маны эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Белая гладь диэн Ону ханнык сап ордук эбитий маннык таҥаһы массына быһапкалыырга? Манна эмиэ натуральный шелк диэн уртатыланнар этэ, билигин атыланнар атыламак быһылаах урукку хаптар миэхэ оннуктар эмиэ бааллар уонна мулины бассыр эмиэ. Мулиныны биирдии гынан араараҕын уонна онон бысыпкалыыгын. Холобура ити ручной вышивкаҕа хас токус гынан баран дии бу буоллаҕына биирдиитинэн биирдии хабына. Бу мулинынан высыпкаламмыт доруобуна сылдьар. Бу эмиэ мулинынан вышивкаламмыт сылдьар. Уонна өссө бу Хайырга урут 60-наах диэн маҕан сап баар этэ. Катушечная. Ол онон бысыпкаламмыт бу туох салфетка. Ону холобур дьэ таҥаһы быһапкалаан баран маннык Урут 90 сыллааха мода этэ. Билигин, кстати, билигин эмиэ мода киирэн турар туох саҕалар, игиннэр маҕан саҕаны кэтэллэр билигин. Вот. Манна дьэ уурукка бу диэкки. Хэп Надежда. Эссе дьэ эн үлэлиир хайысхаҥ элбэх дии куукула да оҥороҕун, уруһуйдуугун даҕаны, дьэ бу быыһапкалыыр даҕаны эбиккин уонна өссө тугу оҥороргун сөбүлүүгүнүй? Ото мин элбэх проекторга кыттыбытым. Ол онну холобура бу туох Якут вечерний диэн араас проекторы ыытар этэ дии. Ол онно эмиэ кыттыбытым хастаҕын проекторга уонна бу бэйэм эмиэ бу оҕолор уруһуйдарынан туох курдук өйдөбүнньүк курдук хааллын диэн бу хас оҕо бэйэтэ уруһуйдуур булбат кыра сылдьан уруһуйдуур булбат да ону биһи рамкалаан баран илдьэ сылдьабыт ону бу маннык оонньуур оҥордохо хайдаҕай диэн бу мин оонньуур оҥорбутум дьоннор оҕолор уруһуйдарына бу холобура Наумова Юлиана диэн алта хаастаах сылдьан оҥорбут бу хартыыната бу ол онтон бу үтүгүннэрэн мин маннык оонньуур куукула оҥорбутум бу баллаҕынан Эверсва Вика диэн бу 90 сыллаахха 5 саастаах эбит онно сылдьан уруһуйдаабытынан бу маннык проект баар этэ миэхэ. Ол онно элбэх кукланы оҥорбутум. Наһаа үчүгэйдьи. Онно 17 сыллаахха персональный выставкам буолбута. Ол онно барыта турбуттара бу үлэлэр. Балаҕанан туохха араамаҕа можно кадыр крепигынан онно эмиэ хартыына курдук ыйаан кэбиһиэххэ сөп. Туруоран холобура. Сеп, аха. Надежда онтон дьэ бу түөскэ кэтиллэр киэргэли эмиэ бүгүн көрдөрүөххэ. Оҕуруолуубун эмиэ, аха. Бэбэр ол бу унтуугун диэби курдук тигэбин. Холобура бу боллоҕуна түөскэ кэтиллэр эмиэ украшение. Оны бу холодный фарфорунан эмиэ маннык. Это бу кэтиллибэ гынан просто для этого образец курдук маннык оҥоробун эмиэ. Бу мягкай көрөҕүн эмиэ. Бу маннык холодный фарфор диэн бар. Олунан эмиэ маннык биккилер оҥороххо сөп. Бу была брошкалар ол же техниканан бу тейп лентанан тухтаан иҥиннээн бу маннык брошкалар оҥороххо сөп кыра. Олунан эмиэ хайаан бу маннык бу эмиэ кыһыл от хаптаҕас диэн хаптаҕас кыһыл була дии олун кыһыл хаптаҕас диэн бу үчүгэй брошка бар. Ону бу маһыҥҥа манныктар атыыланаллар дии. Ону киһи бэйэтэ даҕаны оҥоруон сөп Бэйэтэ оҥоруон сөп. Блин, холодный фарфор диэн бэйэ дьиэҕэ эмиэ оҥоруохха сөп. Гынан баран ол хим бир качествота атын. Бу японскай тухтар фарфордар. Фарфордар дии. Оны это бу валяние диэннэр бааллар. Бу просто декоративный кошелек бу. Ой, наһаа чэйди. Чичаах баар бу. Бара. Бу эмиэ эбисээнэ хылыгар хассылаайы мин туора оонньуурдары тохтубун. Бэйэм эмиэ толкуйдаан оҥоробун. Эбисээнэ хылыгар маннык тухта брошкалары оҥортолобут. Ону бу оҥоһуктаргын аан бастаан кумаахыга уруһуйдаан көрөҕүн дуу, биитэр тута маннык оҥорон киирэн бараҕын Мен хаан да уруһуйдаабаппын. Сразу парта төбөбөр сылдьар. Бу эмиэ мамам шкатулкатын бу хаҥардыы тыыннаамын бу идэ сылдьабын эмиэ декупажтаан баран холобура. Үтүө дебит буолар буоллаҕа Маннык декоративнай кумааһынньык ханна даҕаны суох буолуохтаахпын көрөөччүлэр бу чыычаах. Оны бу маннык бу мин туохтарынан оҥорорбун сөбүлүүбүн. Пластиковай шардар баалар буот маҕаһыҥҥа тыланаллар ти. Аны урут миннар дукпастыр этим. Онтон быйыл бу ото бу ман бэйэтэ үчүгэй воздушный аны бу тугун маннык халгыннаах хадьарын хаяммын бу кружеваны клейдээбит. Бу бабочкалар, бу хайыны ханатар булбат да, хебикки уонна бу бабочкалар көтө сылдьаллар. Уонна бу тесьма ордугунан маннык тухтаан баран бу боростуой биир час оҥорукка хөп маннык часто буолбатах бу кружеваҕын буллун далан клейдээтин даҕаны бу үрдээх интириэһинэй үчүгэй оонньуур буолан тахсар буолбат да. Уонна бу венецианскай маскалары оҥоробун. Маннык эм элбэх көрүҥнэри оҥорбутум. Папье-машинан папье-маше эмиэ историялаа инньэ хас биирдии маска барыта баута диэн пластиковай формалар бааллар ол онно хайаан маннык папье-маше сыбаан оҥороҕун килийдэ. Вот, хөрүйгүн аха сүрдүк олорор ити пластиковый буолбатах, именно папье-машинан мягкай буолбат да. Кумаахы буоллаҕа дии. Кумааҕы, кумааҕы туна марля. Били крепкой буолун диэн марля. Уонна бу папье-маше үйэлээх буолар дии. Кыбыс кытаана бу эмиэ ыраттан уһулбута. Сеп, онтон дьэ Надежда бу куклаларбытыгар киирдэхпитинэ дьэн уопсайа төһөлбөх кукланы оҥорон таһаардыҥ аахпытыҥ дуо Надежда? Ой, куклам араһана элбэх буолар. Мин кыра куклаларын элбэҕи оҥоробун. Олорум билбэппин төһө буолбуттарын. Онтон аҥардас бу баатаны бу быйыл ааҕан көрбүтүм. Сүз биһинде тахана пример даже больше может быть оҥорбут эбиппин аҥардас бааталар. Онтон ити улахан иин куклалары, мин кыра куклалар иин араас дойдуларга гин сылдьаллар. Коллекционердар да тыласпыттара, ким эрэ бэлэхтиир даҕаны, онон бэйэм да бэлэхтиибин. Дети Азии эмиэ оҕолор оҕолорго биһи мастер-класс ыытар этибит. Эмиэ ити неразлучники бөҕөтүн оҥорон илдьэ барбыттара бэйэлэрин дойдуларыгар. Ол кукланы. Сеп, онтон дьэ бу кукула оонньууру оҥорорбутугар ханнык материаллар биһиэхэ наадаларый? Уонна дьэ аан бастаан туохтан саҕаланарый, Надежда? Ону биһиги бүгүн көрөөччүлэрбитигэр Баата баата куукулабытын ди. Куукулары булбаха оонньуурдар. Баата оонньуурдар. Баата оонньуурдары оҥоруохпут ди. Этон көрдөрүөм мана биһи биир туохха мастер-класска киһи хаддахтаҕаны бартын сразу оҥорбот. Ото бу эппитим курдук каркаһа араас буолуон сөп. Бар булуоха обычный боробулаханы медный да буолун, тохто буолун, хымнаҕас бу маннык боробулуха билигин атыыланар, ол ону атыылаһаҥҥыт маннык каркас оҥорор, бу куукула каркаһа буолар сөп. Бу холобура кыыллары оҥорор булаххытын киһини даже маннык ыгыннарас каркастыка баатынан да бэйэтин каркаһы кытары оҥороллор, баатаны просто баайан маннык эмиэ оҥоруохха сөп. Араас методиката элбэх сөп. Бу буоллаҕынан иһэ эмиэ баата. Оны бу таһынан кыратык фольганан маннык форматын оҥорон биэрэн маннык кубалары оҥороххо сөп. Холобура. Бу бу маннык бу оҥоһуллар. Бу төбөтүн була маннык баайаҕын холобура. Картонка да буолуон сөп, маннык бу балыктары ханнар эмиэ бааллар ити. Балыктары да оҥоруохха сөп, чыычаахтары оҥоруохха сөп. Оччоҕуна бу маннык холобура. Оччо ис өттүтэ туох баар буолуон эбэбитти? Туох барыта буолуон сөп. Аха, папье-маше, холобура бу бу маннык амбастан бу баайан баран иһэ була эмиэ эргэ то бу даже серия бурут баата бар ди бу миэхэ серия баата бар онон бу иһин серия баатынан хайаабытым. Иһэ була даже хампыт сутун кытары уппутум. Урут хампыт суларын мунньан барат тугуна хатяхтара иһигэр манна хаппыт сулара бааллар хаһыат угуохха сөп, туох эрэ пенопласт угуохха сөп, холобура кимиэрэн хайыр буоллаҕына. Уну бары тэп-чипчикилэр дии ол иһин бу Оны хайдах эрийэҕин дии бу баатаны угар буоллахтытына? Ото бу холобура бу маннык бу бааталар бу иһэ тутан көрөр бу хаһыат. Ону ылан бу бурдук слой-слойдаан маннык. Кстати, бу баата эмиэ бары баата барбат. Зигзаг диэн өссө биир үчүгэй баар этэ, гладкая ол зигзаг диэн ааттаах маннык бааталар бааллар. Медицинскай, билигин даже хозмарка кыттар атыылыыллар. Маннык хулуубут просто төһө баҕараргынан объемун бастан объемун ол сразу баатанан элбэх баата барар эбит диилэ хортор оннук буолбатах эн дэлби улахан хаһыаты хайыр була ди холоро бу снеговикка бүтүннүүтэ баата буолбатах тутан көрдөхө чэпчэки баҕайы иһигэр тугу кумаахыны хаһыаты холобура угаҕын угаҕына уонна бу маннык просто хабынан быһыытын таһаарабыт. Аха, бу туттараҕын баатан били ыллан халбатын диэн сөп. Маҕан желательно маҕан сабан бу кыһыл сап гынан баран итинэн хайаман цветной хабы туттуман маҕанынан туттуохха наада сөп үксүн. Уонна бу үчүгэй байтык быста. Бу маннык гынан төһө баҕарар маннык шариктары оҥо снеговик үс тохтон үстэ дикки да буолан сөп. Ону төбөтүн хас объемун баҕараргынан маннык оҥорон бараҥҥын маннык клейинэн горячий пистолетынан клейден көбүһэҕин. Туттарталыыбыт. Туттарталаан бэһэҕин аха. Оччоҕуна маннык буолан тахсар дии. Оччоҕуна маннык буолан тахсар бу. Бу маннык клейдээтибит, онтон ылан потихоньку клейдээн. Баатанан хабабыт. Уонна бу тэллэйдэри эмиэ оҥоруохха сөп, эмиэ бу эмиэ каркаска төнүннүбүттэ бу фольга. Онтон дьэ бу таһынан тугу кили Сразу бу холобура оҥордубут дии. Бу маннык оҥорон баран потихоньку слой-слой маннык ыламмыт. Сразу клейдээбэххит маннык. Мин маны туох диэн ааттыыбын? Ватное папье-маше диэн. Потому что сразу улахан баатаны хайабаккын бу маннык гынан бурдук уурдун уонна клейинэн кистэнэн маннык клейдээн иһэбин. Ханнык клей ордугуй, Надежда? Туох урут тугунан оҥороллор ити клейстеринэн. То клейстерге кырытык туох туохха ПВА эбиэххэ били арый бөҕө буоллун диэн сөп. Урутуттан ПВА хуоҕа буолуо, баара буоллар эмиэ баар туттуохтара эбитэ буолуо. Маннык клейдээн иһэбит. Үрүтүһэ. Үрүтүһэ маннык төгүрүччү. Удук аргыйдык олороннор. Онтон барытын килейдээн бараммыт. Салгыы бу таһын краскалыыбыттуу биитэр Хайдах ту куурдуурабытту? Оттон курдаан, конечно, аан бастаан курдаан, ол кэнниттэн бу тугун таҥаһын оҥороҕун. Уонна таҥастарын туспа эмиэ таҥаһын буоллаҕынан эмиэ маннык пластинаны клейдээн баран таҥаһы кырыйар курдук фасоннаан кырыйан маннык клейдигин. Уонна били хөстөбөтүн диэн быһыгар фольга угуохха холобур били маннык инчэҕэй баата ыйааннах буоллаа диэн түһэн хаалан ол иһин манан кыртык фольга угаҕын маннык тураһырыттын диэн маннык. Оны так комбинированный билигин дьоннор гыналлар, холобура таҥаһы кытары килийдилэр. Онтон мен бу шарфигын таҥас гыммыттым бу манна бу. Ото бу маны бартын оҥорорго туох навык надо. Рукины бит диэби курдук бурдуга эриэн иһэҕит, эриэн иһэҕит. Хылайы оҥордохутунан элбэх оонньууру оҥордохутунан хатаныаҕа. Үөрэниэххит. Уонна аан бастаан бу маннык снеговиктары оҥоро үөрэнин. Онно били ровнай буолбаат, игин дэһэлэр дии дьоннор оҥорон бар сразу о дьэ хайдах маннык буоллаҥын дииллэр, ону куттаныман үөрэниэх үөрэнэҕит оннук. Надежда, онтон дьэ эппитиҥ дии, бу баатанан үлэлииргэ илииҥ ото инчэҕэй буолуохтаах диэбитиҥ дии. Эм бир килиэйдиргэ инчэйэр дии, ону хас сырыы аайы маннык тряпкалаах олороҕун, оны илиигин хоттоҕун. Илиин инчээй буолла баатан хастан хаалар. Ол иһин үлэлииргэ удобнай хоқ буолар. Надежда Антонин, дьэ бу араас быһыылаах таһаалаах, көстүүлээх бу баатыннан харыйа оонньуурдарын оҥороҕун дии, харыйаҕа ыйанан тураллар. Онуоха бу сирэйдэрин уонна кинилэр характердарын хайдах тиэрдэҕиний? Ото мин хэриддэрин туспа глинанан оҥоробун. Глина бар, маннык бэйэтэ аһалгыҥа хатар. Ол онон оҥорон баран кутабын. Оны иһин биир да фасоннаах моһуоннаах да буоллахтарынан уруһуйдургар бары харахтардара атын уларыйан тахсар. Оччоҕуна майгыннаһар биир халыып диэн хуохта? Хуох, бары биир халыып халыыптаах. Ото көрдөхүнэн бу холобура бу манна уоттан тахха кукула турар дии. Биир да майгыннар кукула хуох харайдара. Бары игин араас дьүһүннээхтэр ди. Таҥастара атын, дьүһүннэрэ атын. Онно мин хаамай туга диэн краскалыыр га акриловай красканан туттаҕын хөп. Аны хорохтор буоллаҕына наһаа яркай гыналлар. Хөп. Мин буоллаҕынан хараҥаттан сырдатан таһарабын маннык. Бастакы туга буоллаҕынан коричневый красканан бартын хотобун кукланы. Онтон охранан хотобун. Ол кэнниттэн дьэ постепенно-постепенно хардатан иһэбин. Ол иһин биир слой краска буолбат, манна төрт бес слой буолуон сөп краска. А то дьоннор, хорох дьоннор сразу краскалаан ядовитый манна хаттаҕара краскалыыллар буккуй бахара красканы мин була красканы буккуйарбын сөбүлүүбүн дьүһүнүн олордобун уонна наһаа яркай буолуохтаах мин бэйэм өйдөб санаабынан. Ону дьэ бу саҥа дьыл иннинэ төһө элбэх кукуланы оҥорооччугунай, Надежда? Это мин быйыл хин элбэх оҥордум. Төрдүн тахсыны оҥордум. Былырын отуту примерно оҥорбутум. Онно хыл аайы оннукуттан элбэтэн иһэбин быһылаах. Ол ининэн кыралары аҕыйаҕы оҥорбутум. Уончалыыны гин оҥороччуппун, уоннуу кукланы. Онто ти хардаҕас тутан турар уолбут ким диэн ааттааҕый уонна уобараһа хайдах айыллан тахсыбытай? Ити былырыын олорон эмискэ арай ээ дьүмүн маннык мас киллэрэр масчыт уолу оҥоруохпун диэн аны дьиэп кыһын буолла дии дьиэбитигэр мас суоҕа эбит. Ол иһин биир эрэ кукула тахсыбыта. Онтон быйыл дьэ мас мастаатым хайын даачаттан мас киллэрэн хардаҕаһы эрбээн иҥинээн иһин элбэх саһаннахпын. Онон ити оҥордум элбэх кукулалары. Аны ааттаах туу уолбут? О, ааттара суохтар. Дьоннор ыллахтарынан бэйэлэрэ ааттыахтарын сөп буоллаҕа. Ону маннык оҕону оҥорон таһаарар төһө кэрэхсэбиллээх эбитий? Наһаа үчүгэй буолуо дии, оҕону бараһын таһаарар. Конечно, наһаа үчүгэй. Ону биир кукула төһө уһуннук айыллан тахсарый? Бары инниктен ыйыталлар төһө түргэнник оҥороҕун диэн. Оннук буолбатах баата буоллаҕынан кэтэһиилээх, манаһыылаах. Ол иһин мин били конвейерны курдук оҥоробун. Биир куукуланы оҥорбоххун хаһан даҕаны. Холобура биир маннык снеговиги оҥорбоххун. Хаста слою хаян баран кэтэһиэххин наада. Держдан тонже бу уол оҕону уонна кыыс оҕону дьаманнык баатаннан оҥорор уратылаһар ду? Отоһин уруһуйдургар арыйатын буолан таҥаһа саба уол уол курдук болар болаады. Уоллуу таҥастаах онну бэйэтэ уол курдук болан. Тахса оту кыра оҕолор хин уол кыыс диэн таҥаларын кэбистэххэ улаханнык арахсыбаттара болаады. Уол кыыһы уол гыннаха уол курдук көстү, ол курдук боллаайди. Бу хардаҕастаах уол бу баар холобура. Бу хардаҕаһын быйыл мастаатым, быйыл сайын. Дьиҥнээх мас. Дьиҥнээх маһы даачаттан киллэрэн бу хардаҕаһы эрбээн игиннээн быһан бу маннык оҥортолоотум. Онтон дьэ бу салааскалаах оҕолор халааскалара эмиэ мастуу биитэр мас аха. Это бу ходовай маннык атыыланар. Халааскалары ону бу маннык бэйэм оҥорботоҕум. Ону краскалаан баран бу оҕолору маннык ытыыран иҥин раз дьарыктаах курдук оҥорор буоллаҕын дии. Буодун өссө хуруктаах бу кыыс баар. Бу былыргы хартыына курдук холобура бу сурук ирдэһэр бу кыыс. Бу кыыс была ат тутан иһэр, аттаах, бу манна балан табалаах кыыс баар бу холобура хотугулуу таҥастаах курдук. Эбэҥки кыыһа да? Ааха, бу үчүгэй маны бүлүүбүн. Уонна дьэ бу таҥастара эмиэ дьэ бу сахалыы оһуордаах эбит этэрбэстэрэ. Сахалыы оһуордаах уонна бу дьабака бэргэһэ, уонна бу маннык ойуулаах бары унтуулаахтар. Уонна бу тугунан боростуой блескынан ити туохтаабаххын киэргэппэххит слюда бу мантыката. Онтон эмиэ билигин слюда атыыланар. Ону измельче гынан баран хороор маннык арыы улахан болор. Ону блендеринэн эмиэ кыччатыахха наада. Ол ону гынан баран килиэйдиигин маннык присыпкалаан. Ону былыр харыйаны киэргэтэллэригэр аан бастакы оонньуурдар бу баата оонньуурдар эбиттэр дии. Аан бастаан туох бир былыр туох буоллаҕа дии. Аан бастаан аан бастаан ол бу овощи, фрукты ураллар былыр. Онтон баллаҕынан били хэбискэй бириэмэҕэ таҥара туга диэн саҥа дьылы буолан биспиттэр. Онтон 35 сыллааха дьэ бу хэбискэй былаас оҕолорго бырааһынньык оҥороҕун диэн бу дьэ сүргүппүттэр хаҥа дьыл бырааһынньыгын. Ол онно оҥорорго бу промышленность кыаҕа тиийбэт. Бу хим биир бүлүк оонньуурдары, таас оонньуурдары оҥорор буоллахтара дии. Онтон бу боростуой дьоҥҥо история геройдарын, фрукталары уонна бу оҕолору, космонавтары, пионердары диэн темаҕа холобура үлэ геройдарын иҥин оҥорорго маннык баатынан боростуой оонньуурдары оҥоро мануфактуралар арыллаллар Санкт-Петербурга. Ону ылбычча иһин биир оҥорор уустук буолуохтаахчы. Үөрэниэххэ наада, илиини үөрэтиэххэ наада уонна баҕалаах буолуохха наада буолуо дии. Баҕа наада уонна хылаай оҥордоххунан уонна кыра-кыралаан иһин табыллан иһэр буоллаҕа дии. Дии уонна бу үйэлээх буолуо дии. Үйэлээх. Маннык түһэрдэххинэ алдьаммат холобура куттаммаккын. Дии. Сөп, аха. Надежда уонна дьэ бу баатаннан үлэлиэн баҕалаах биһиги көрөөччүлэрбитигэр туох баҕаһанаан этиэҥ этэ? Тун манна туох баҕа санаа наада уонна сүрэх наада. Сүрэхтээх буоллаххына терпение диэн буолаа дии. Бэйэн баҕарар буоллаххына олуһун уонна ыраадьаабакка оҥорор буоллаххына тайыгын. Оны биир баатаны биир оонньууну оҥорбоххун, оонньууру оҥорбоххун, били кыратык кэтэһэҕин куурарын игин ол иһин буолан конвейер курдук оҥороҕун. Бүгүн холобура каркастарын оҥордун сабынан эрийдин хаста куукуланы онтон бу иһиттэн атаҕыттан хаалгын оҥороргун. Сразу бу төбөтүн оҥорон киирэн барбаккын. Атаҕыттан бу ыстааныттан этэрбэһин оҥорон ону кырат кэтэһэҕин куурдун диэн онтон дьэ былааччыйа кэтэрдэҕин ол кэнниттэн дьэ сонун тигэҕин иҥин диэбит курдук тигэр курдук буолла дьиһин бир клейдээн оҥороҕун. Аллараттан хаҕалаан. Аллараттан хаҕалаан оҥороҕун. Оттон били былааччытын кытардын бисах ыстаанын игин бу хайдах оҥороххун унтуутун игин үлэһин ис таҥаһын оҥороон хин бир маны ис таҥастаах буолу. От ис таҥаһа диэн ыстаана ону онно былааччы кэтэрдэҕин бу дьуппалаах игиннээх. Оны бу тонкай болун диэн эми маны специальный онтон тонкай үчүй баатыны оҥороон клейден оҥороон ону маннык Ото бу сырайдара баата буолбакка атын материал дии. Туох материал туһунан хаһыбый? Папье-маше да оҥоруохха сөп, туох мастиканан оҥоруохха сөп. Уонна просто даже былыр маннык это мастика была дии уонна маннык гладкай гынан туохтаан баран кыратыы кыра формалаан баран баатынан бээтинэн эмиэ оҥоруохха сөп. Сарайдарын сатаабыт буоллаххына. Уонна буоллаҕына билигин маннык туохтар була Михаил сырайдар бааллар маннык туох атай эпоксиднай смоланан сахалыы маҕаһыыҥҥа хөрүйдэр онун мики диэххэ холобура хатаабат дьоннор хөрөйүн дип хатаан липи гыммат буоллаххынан оннук да гыныаххын сөп холобура. Сеп, Надежда, биһиги биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт.